Helo, so enw fi yw Alys a dwi'n reiddiol o Rhydyman, ond yn bellach yn byw yn Gaerdydd oherwydd fi newydd raddio o fy nghwrs Cymraeg yn Newyddiaduraeth, Phrifysgol Caerdydd. Fi'n credu achos oedd chwaer hynna fi, yn yr un gyntaf yn y teulu mynd i'r brifysgol, ond i moyn dilyn camau hi. So nes I benderfynu wedyn wneud cwrs israddedig yn y brifysgol. Dechrau brifysgol, chi'n byw yn annibynnol, mae rhaid I chi wneud ffrindiau. Mae pawb yna yn yr un cwch, mae pawb yn teimlo'r un peth. So mae pawb yn sort of uno at ei gilydd yn y brifysgol, oedd llwyth o gymorth I gael. Mae'n anodd mynd i'r brifysgol yn annibynnol, enwedig gyda delio gyda arian. Yn enwedig yn yr amseroedd ni mewn, nathon nhw roi llwyth o gymorth ynglyn â'r fel costau byw. Mae'r prifysgol, yn enwedig y cwrs dewisol nes I wneud, wedi rhoi llwyth o profiadau I fi. Profiadau allanol o'r gwaith academaidd, nhw gynnig lot o profiadau gweithio a lle o'n i'n cael i'n halu fyd. Ges I foot in the door oherwydd y profiadau wnaethon nhw cynnig I fi yn y byd gwaith. Mae brifysgol yn hwyl ar draws yr holl beth I gyd. Ond ystyried lleoliad, cwrs chi'n rili diddori, be bynnag yw e. Felly, jyst rhywbeth chi'n mwynhau a rhywbeth chi'n gwybod allech chi gweld eich hunan yn wneud yn gael dyfodol ynddi. Ond fi wedi bod yn digon ffodus I gael swydd a fi'n rili credu taw y profiadau gwaith allanol a jyst wneud cysylltiadau newydd a ryngweithio gyda pobl eraill sydd wedi roi'r cyfle a'r hyder I fi o gael swydd newydd yn syth ar ôl brifysgol. Nath Cymru'n Gweithio rili helpu fi yn bersonol a cyngor am ddim fyd.